Hai, welcome back to my channel. Kali ini aku akan membuat review tentang produk yang aku beli kemarin, yaitu catokan rambut Remington. Ini dia produknya. Ini paketnya sudah datang kemarin. Yuk kita cek aja apa isinya. Kita bongkar-bongkar dulu ya. Packingnya aman banget, pakai double wrap. Terus dalamnya seperti ini guys, silau ya. Kemudian aku dalamnya isinya apa sih? Wow. Sebenarnya aku sebelumnya nggak pernah sih pakai rambut. Kali ini aku mau belajar bagaimana caranya. Ini dia isinya catokan seperti ini, tapi ini tidak isi pengaturan suhunya guys ya. Jadi kita coba ya produknya. Terus ini kabelnya bisa muter-muter gitu, jadi aman ya, nggak cepat rusak kabelnya. Terus selain itu juga di sini ada isinya. Ini ada video tutorialnya seperti ini isinya. Ini kayaknya garansi, ini kartu garansi ternyata. Kemudian banyak nih kartu-kartunya, salah malas aku bacanya. Ini juga cara penyimpanan ada, terus tentunya keselamatan saat menggunakan catokan ini juga ada di sini. Nanti kita baca-baca ya. Nah, aku udah penasaran nih gimana cara pakai, bukan cara pakainya, gimana hasilnya, karena aku pertama kali catok. Sebelum aku catok, aku keramas terlebih dahulu, habis keramas. Sekarang aku keringkan dulu. Sekarang aku pakai sisir seperti ini biar rambutnya nggak rontok. Vitamin dari L'Oreal seperti ini karena rambutku sudah pernah diwarnai dan sudah dibuat dikeriting, dilurusin, jadi sudah agak sedikit rusak, makanya pakai vitamin ini biar tidak kering. Nah ini dia, kalau dia sudah panas karena lampu yang tadi tidak berkedip-kedip lagi seperti ini, dan panasnya sangat cepat. Kita coba yuk. Mudah-mudahan hasilnya sesuai harapan. Ya sih sepertinya bagus, tapi karena aku pertama kali pakai, mudah-mudahan lah. Oke, sebelumnya kulitnya aku mau catok lurus dulu. Wow, ini lihat rambutku bagus.
rapi semua dari aku bengkokin. Mungkin harus belajar lagi ya catokan biar nanti hasilnya bisa maksimum, karena alat sudah mendukung tapi akunya belum terlalu bisa catat kan. Wow. Untuk seorang pemula lumayan lah hasilnya. Wow, ini dia. Nanti kameranya aku turunin sedikit. Biar kalian bisa lihat hasil catak rambutku. Bagus banget, bagus banget rambutku. Wow. Ini aku catat bawahnya aja ya, karena rambutnya nggak terlalu panjang jadi aku catat bawahnya aja. Mungkin kalau rambutku panjang bisa kali ya, dari atas aku catat.
kiri karena perdana catok-catokannya mungkin sebelah kanan ya, ibaratnya tangannya masih kaku kali ya. Wow, tapi sumpah deh pas banget aku. Ini juga rambutnya jadi lembut dan memang gak buat kaku. Wow, ya guys, terus aku akan buatnya biar tidak terlalu kelihatan gitu. Hasilnya seperti ini guys. Wow, suka deh, bagus banget. Ini juga lembut banget jadinya. Walaupun pertama kali catok ya lumayan lah, mungkin karena catokannya bagus kali ya, makanya langsung jadi. Ya sekian dulu video dari saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Dah, kasih.